Ding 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 bam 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 Ralli geen on juba just nagu eelmine aasta ära lõppenud, nii palju päevi mööda läinud ja mina ei ole videot teinud ja on selle videoga läinud niimoodi nagu on. Et eks ole oma põhjused ole, põhjus ole see, et mul on siin omasi asju siukseid olnud, et ütleme niimoodi, mis on tuju niimoodi ära võtnud, et ma ei ole lihtsalt kuidagi saanud, et praegu Kaunases, et kuskil siin Leedus Kaunases, seisan ja võt niimoodi on see lugu, et ma muidugi tegin enne rallit tegin video, seda ma üles ei pand, jumal õnn, et ma ei pand üles, sellepärast, et seal ma lubasin just nagu välja, et meil tuleb nädalavahetusel rallistuudio ja puha ja värki ja et on vägev ja seal on külaline ja puha ja aga see jäi siis üles panemata ja jumal õnn, et ei pand, sellepärast, et see külaline kahjuks ei saanud tulla, kes oleks olnud väga tähtis prominentne külaline, et tal tulid ka tööasjad vahele, ei saanudki tulla. Nii et siis jäi veel rallistuudio tegemine ka ära, aga vähemalt ma ei lubanud välja, muidu oleks päris pekki saanud. Et ma loodan, et nüüd võibolla kunagi teine kord, et ta ise oli väga huvitatud, et siis ma mõtlen, et äkki kunagi teine kord trehvab. Et võt, sellised keelulised asjad. Aga no, alustan siit kohe ilusesti. Geene rallist, et numero üks ma ütlen ära, et see, mis siin suures plaanis muidu video jookseb, eks ju, et see on Colin Clark ja Clarki kokku pandud värk on seal. Ma olen seal nende intervjuud vahelt välja lõiganud lihtsalt, et muidu nemad taustaks räägivad ja siis kui nad räägivad, siis on niimoodi, et just nagu heli ei ole, siis nad kuidagi nadi, et ma võtsin lihtsalt need autosõitmise värgid, kuidas autot seal sõidavad ja värgid, et need panin, et siis oleks nagu lihtsalt, et on ralli teemal ja niimoodi, et Colin Clark on andeks, kui ma need videosin niimoodi kasutan ja ma arvan, et ei juhtu midagi. Aga kui ma juba Clarkist räägin, siis kohe ma teeksin ka Clarkile väikese, ütleme niimoodi noomituse teeksin, noomituse, siukse kerge ja pehme noomituse. Muidu on alati, Colin Clark on alati kohe igal pool, õigel ajal, õiges kohas on kohal. Ja kuni vaim küll, see kord kootin seal säpardus oli selle kiviga, Clark ei ole kuskil tead. Oleks te Clark seal kohal olnud, oleks saanud võibolla ots seal kohe nipet näpet saht ära tead, oleks saanud kedasi panna tead. Et oli üks mingi võibolla Clarkil midagi taskus on toled, et tal anda või välki või aitanud otsida või, aga noh näed, läks nii nagu läks, et niimoodi, et Colin, et sa võtta ka endal jalad kõhuvalt välja, et igakord sa oled alati õigel ajal õiges kohas olnud, et juba lähed siukse koha peal, nagu sa teaksid ette, et sul on legend paigas, kus kohas keegi laksu paneb ja välge, et alati olnud kohal. Ja see kord ei olnud kohal. Et selles mõttes vai, ütleme niimoodi. Aga no, ralli suhtes on siuke teema, et esimene asi nüüd peale rallit eriti, eks ju, oli niimoodi, et nagu meed on juhtaski seal Martinson. Martinson kukkus seal jaurama, et kurad see uus punktisüsteem ja näed see vend, kes tegelikult saab lõpetab parema koha peal ja siis saab vähem punkte ja ei ole õige. Mida kurad vinguda? Mis asja see vinguta selle? Mida ainult Martinson keegi kuskil veel vingus sedasi? Mina olen selle uue punktisüsteemi poolt täiega selle pärast, et tegelikuses kurad küll, et sa oled parema koha peal, aga said vähem punkte. Võta siis jalad kõhu alt välja ja sõida. Sõita tuleb. Keegi keele sul võtta sõita ja pühapäeval ära võita ja on sul pühapäeval ka maksimum punktid ja saadki palju punkte. Oledki võidumees. Et ei ole niimoodi, et siis pühapäeval matkasid ja mõtled nüüd sa, et ma olen nagu ees ja saan palju punkti ja ilust oled. Need ei ole vaja hädaldada. Mina olen sellel punktisüsteemil häda midagi, et jumal normaalne. Jumala vägev on. Selles mõttes see on siuke asja, mis mida ajas kohe niimoodi kettasse, et hommik oli veel enne, kui see saade oli kuskil artikkel ka, mis ta oli ka Martinsoni sulest. Ma mõtlesin, mis sa kurad jaan vingut tead. Et ei käi need asjad niimoodi, et ädaldasime siin, et ei sõideta pühapäeval, nüüd panevad, et
et ideeliselt on süsteem sama. Ralliga kokku on võimalik saada 30 punkti, aga lõpptulemus tuleb siis, kui võtad sõidad, aga nüüd ongi just nagu, et kõik on arjunud, et pühapäeval ei sõideta, et saavad matkata, et sõidavad ainult punkti kantse ja ei ole niimoodi, ei ole, tead, Jaan Kullakene, nii ei ole, tule taevast alla, tead. Ja muidugi teine asi, mida puudutati nii palju, näiteks kuuendas käigus kuulsin, et puudutati seda, siis rallistuudios, Kalev Kruus ja Murakad ja puudutasid seda teemat, et nüüd on hakkanud sellest kõik jube palju rääkima. Tegelikult üks väga eeslindi kamatöör, Andres Lindman nimelt, et meil ju admin ka, tema rääkis seda juttu juba eelmine aasta, aga vist on kuskil peaks olema siin amatööri lehe peal ka üks juuke värk kirjutatud, kus Andres kirjutaski ka, et kuri vaim, et tema nimetab neid pooled erameesteks. Et kuidas see stardi järjekord peaks olema, et ei ole niimoodi, et tulevad ja siis pannakse kuidagi kogu aeg ei tea kuhu sõitma, et sõidavad seal taga lõpus. Et aga võikski olla niimoodi, seda on Andres rääkid, nii et kui kõik teised nüüd räägivad, siis unustage ära. Te ei ole seda välja mõtlenud, seda on üks tähtis amatöör välja mõtlenud, kes juba eelmine aasta sellest rääkis. Ma veel mäletan, ma veel tookord Andres Lindmäega vaidlesin natuke, ma ei mäleta, mis see minu case oli selles, et ütlesin, et jah, et sisuliselt ma olen taga nõus, aga mingi case oli, miks ma nagu mõtlesin, et ei ole päris niimoodi just nagu ei ole ka, aga praegu ma mõtlen, tegelikult on see ikka jumala õige. Et oleski niimoodi, et asfaldi peal stardivad need, kes pooled eramennad on need, stardivad tagant ja kruusa peal siis stardivad eest. Et ainukene kas ütles siukese loogis punkti, aga see on see punkt, mis mina arvasin, miks ma tookord Andresega vaidlesin, oli kuuendas käigus, äkki oli seal poom, ütles tõi siukse hea asja välja kohe, et ma hakkasin mõtlema, võtsud otte, aga täpselt nii ongi, et siis on natuke jama ju, et näiteks kui kruusa peal selline mees nagu Selderiidis tuleb sõitma, läheb esimesena ja ütleme, esimesel päeval sõidavad seal katsed pikad ka, kurat võtaksiga ei saa ju siis tardi järjekorda teha niimoodi, et Selderiidis läheb ees ja siis pannakse, et järgmine stardib seal 6 või 8 minutit hiljem, sest ta jääb ju jalgu, et sõna otses mõttes teised tagant tulevad, jõuavad järgi kiired sõitjad, et see tekib see nüanss, et okei. Et aga noh, ma arvan, seda siis juksed nii vanad sõitjad ja kes ei ole nagu profisõitjad päris otseselt, et nagu Selderiidis, et okei, nendele võib erandi ka teha. Aga üle jäänud kõik, kes on ütleme siuksed ikka kõvad sõidumeed, profimeed, et seal peaks olema, aga noh, vahet ei ole. Tegelikult seda see oleks nagu õigem. Et ma olen ka sellega täitsa päri, aga ma ütlen, et nüüd on seda järsku hakkanud kõik rääkima ja propageerima, et jah, peaks nii ja naa olema, et siis ma ei, ütleme nii, et ma olen ikkagi ka sedasi, et ma olen Andres Lindmäega selles mõttes nõus, et pooled erameed peaksid ikka startima niimoodi, et nad ei saa seda nagu eelist, ütleme niimoodi, et see ei ole nagu okei. Aga, mis meil siin on, et mina pean, selle ma muidugi lõpupoole loosin välja, et selle tassi, kes ära arvasid seal selle küsimuse peale, et kes võidab Keenia ralli 2024, otse loomulikult mina täppi ei pand, mul olid prillid sinimust valged ees, sain Dynamo ja natuke jama, aga no, need, kes ära arvasid, et kokku oli neid 22 inimest ja nüüd nende vahel mul on siis üks tass loosida, ma näidata praegu saas, ma alles reedele on tellin selle, eks ma siis selle võitjaga võtan ühendust, aga jah, see ma kõige lõpus, video lõpus, et siis ma loosin selle välja, aga meil on teine värk ka, vaata nii kui on see WRC Fantasy ennustus, eks ju, mis on amatööri oma, et mis ongi lihtsalt nagu amatööri, ma panen pildi ka, et siin värgi, et seal ma panin, võtsin, et see, mis mahtus telefoni ekraani peale ära, et siis nagu top 7, et oleks, et muuses see tass ja siis Makita raadio, et need lähevad aasta lõpus loosimisele esimese top 3 peale, sest nüüd ma ütlen top 3, et kuidas saab kaks asja loosida,
aga ma veel täpselt ei tea, mulle ML Reisid ei ole saatnud logosid ja värke, aga ma sain aru, et ML Reisid pidi mitte nüüd tervet reisi panema välja, aga umbes, et nagu kinkekaardi või mingi siukse asja, et põhimõtteliselt, kui keegi sealt kaudu reisi võtaks, siis saab nii palju odavamalt või välki, no mingi siuke teema. Et, aga no, ma arvan, et no, selles mõttes vahet ei ole, võibolla tuleb midagi muud ka, aga keegi tuleb, aga just see, et see Makita Raadio, selle pani välja Balti profiil ja aitäh Balti profiilile, et see on ütlemata kõva ja siis üks nendest top kolmest saab siis 13 ralli tassid võitjatega. Et seda komplekti ma praegu kogun, et korraga ma jõuan need tellida, eks? Ja siis ma iga kord lähen tellingi kaks tassi, üks läheb kappi otsa ja niimoodi, et ongi vägevalt. Aga see fantasis, jah, ma vaatan siin, et kes meil liider on, mina näiteks selle praegu olen seal 21. kohal ja ma kukkusin selle ralliga 18 kohta, kujutate ette, täis amatöör on ju, just nägu tuleb niimoodi välja, 18 kohta kukkusin, aga okei, muidu ma olin ka seal, esikuuikus või kuskil seal, ma mäletan, mingi aeg ma olin. Aga no, okei, vahet ei ole. Praegu veel on aega minna, 10 rallit on aega minna. Otil on ka praegu vähe punkte, vahet ei ole, ei juhtu midagi. Nii et, kes veel ei ole liitunud, et liituge ka meie sellega ja siis on kõik tibi-tobi. Aga no, top 7 siin on praegu. Esimesed kaks meest, nemad panevad marudalt. Olev Kaas ja Priit Pihlak on ja mõlemal 121,5 punkti. Nii et no, läheb täiega, neil võrdselt läheb, et näis, kes pärast peale jääb. No, kolmas on Argo Lunde. Argo Lunde on selles mõttes hea mees, et selle on mingi vinged loosi õnnelt alati. Ma lülin ära kohe tead. Aga Argo Lunde on praegu austaval kolmandal kohal. No jah, ütleme kolmandal. Selles mõttes oleks just nagu teine. Et esimest teist kohta jagatakse, aga eks see tuleb ka välja mõelda, kuidas seda asja teab. Pärast, aga Argol on siin 116,5 punkti, aga tal on kohe kannul, hingab kohe kuklasse. Ruve Minka 115 punktiga, siis on Elgo Pro 109, siis on Taavi Eier 108,5, seal on vaja 0,5 punkti. Ja Sven Andevei on ka 108,5. Nii et minu arust on juba praegu päris siuke põlev vaadata niimoodi, et aga vahet ei ole. Selles mõttes on tore, siukest asja on tore. Nii et ma katsun iga kord, ma katsun selle pildi ka panna. Siia kuskile, ma vaatan, kuskile ma panen. Et kuidas on, et kuhu mul mahub, et muidu ma panen enda pilti, jääb sinna alle nurka ja siis, ma ei tea, vaatame. Panen sinna välja, et seal on punktid kirjas. Aga okei, nüüd ma räägin natukene sõitjatest ka, sellepärast muidu läheb video jälle pikaks, siis keegi ei viitsi vaadata, ütleb, et sa pead veel loosima ka ja kuna ma jõuan, siis et ma ei viitsi vaadata teile, et videotelt lobisid seal ajad nii sama ülge mõlad, et ei ole ülge mõlad, see on amatööri arvamust tead ja amatöör ka, vahepeal on entukat täis, aga vahepeal on rasked ajad, no ei ole midagi teada, et aga ma võtan niimoodi, et ei teagi, kuda pidi hakata pihta, teem niimoodi klassikaliselt, et tagantpoolt ettepoole, et esimesed 9 kohta siis on ju, 9. koht selde liidis, no vanajärjalt ei olegi midagi muud oodata, üli kõva, et lõpuni tuli ja vägev, et ütleme selles mõttes ma mõtlen, et nii vana mees ja keha kaal suht suur ja ka päris raske on sõita siukest pikka ja suurt rallit, et ei ole nalja teha, aga kõva. Ja siis Ott, number 8 Ott. Siin ma kuulsin, mõned olid ka kohe kurrat ja Ottil näed, seal sõidu viga, kui siin on kivi otsa, kuna võimed siin videos ka kuskil taga jooksis, kuidas selle kivist üle pani. Mina ei ütleks, et see sõidu viga oli. See oli lihtsalt see paha õnn, mis meid järjekordselt tabas, aga mitte midagi ei ole teha. Ja siin kohal muidugi, mis oli siis artikkel kuskil, et kuidas tiimi pealik ütles, et jah, näed, et Ott peaks ka asja tõsisemalt võtma rohkem panustama. No kuulge, ehitage seda see auto, et auto on ikka tugev ja värk ja puha, et siis siuksed probleeme ei oleks. Ott on selles mõttes ka, mehaanik on kõva, aga ta ei ole niimoodi, et annab alla lööb käega tead.
point on selles, et kui sul näiteks ega sul seal keset džunglit oled, sul juppi kaasas ei ole, mida sinna alla panna, ratas on lääpas all, no mis sa teed, aga Ott jagab nii palju ka matsu, et vahet ei ole olevatest vahenditest või millegist teha, aga kui midagi niimoodi katki ikka teha ei saa, no, siis on käpad püsti, ei olegi midagi, mitte midagi ei ole teha lihtsalt. Et selles mõttes ma selle tiimi pealikuna ka, et võtaks nagu vähekene hoogu maha on ja et ei ole vaja siuksid sõnu kohe tetsin üles loopida. Et see on selles mõttes on jama. Aga no siis on muidugi ralli kaevennad, Solberg on 7, Greensmith 6, kes oli nagu ralli kahtsalt võitis ka. Aga selles mõttes näiteks nagu see Solberg, et ütleme ka ta tuli rallil, ta oli ikka väga entukat täis ja värki ja tulel ja pah-pah panen ja võidal ja aga näed, ei ole päris niimoodi, et sa võid tulla ja olla edese kindel, et paned, aga on järjekordselt see, kui ebaõnne ei ole, või ebaõnne on sinu poolt ja õnne ei ole sinu poolt, siis on pekkis, et Greensmith oma kuidagi kõhu hädadega sai ja lihtsalt oli õnne rohkem ja oligi korras, sest selge on see, ma arvan, et Solberg raju kiiruse värgiga sellega on nagu kõvem, aga noh, küsimus ongi, et kas siukse kiiruse värgi pealt esiteks auto kestab, reevid kestavad ja kolmas, et sa mingid apsuid ja kuskil üle võlli niimoodi lase, et selle liikse panemisega. Et see on siukene. Nii, viies, no vill. Ma pean tunnistama, et muidu ma olin Novilil, ega praegu ka, ma ei ütle midagi, siis kui Novilil seal ebaõnne oli, et selle kuradi hübriidi pealt sõiti see värki, no ma nevõi ka hoidsin, et kui nad küll, et ta edasi sõita ei saaks, et siis sa võttast ette poole just nagu totsab rohkem punkte, et ma ütleme selles mõttes, okei, see on andestatav sellepärast, mul on ju brillid ees natuke sinimust olnud värvi, et see on natuke andestatav, aga suures plaanis ütleme niimoodi, et muidu oli, et veel siuke vingu viiul ja värk, nagu me teda kutsume siin, aga ma ütlen, ma viimase aja ma pean tast üha rohkem lugu, et selles mõttes ongi, et vaata alla ei anna, kurat niimoodi, et endal makaroni ninast väljas, aga kurat viimase võimaluseni ja ütleme siuke vinge punnitamine, see hakkab mingi hetka ära tasuma, et never don't give up ja see paistab, et on villi uus moto, sellepärast elu sees ei tea, mis võib juhtuda ja et tuleb lihtsalt punnida. Et näiteks no, võrdluseks Esapekka, eks ju. Esapekka siis, kui kõik hästi läheb, on nägu kõrvuni peas, kõik ilus tore, jumala fann on. Aga siis, kui on midagi jama kuskil on, no, tal kukub see mots siis ikka nii maha, et on kohe. Vaata, sai seal lindudele piita, sebrasi seal maa ja kõike välki, no ikka juhtub, aga mul on nagu see tunne, et võtta, tal kaob see mõtt ära ja siis kaob see pingutamise tahe ära nägu, et ütleme nii nagu Novilli oleks, et makar oli ninast väljas, et ükskõik mis on täiega lõpuni ja et jumala kama ja ükskõik mis ka ei ole. On, et ta just nagu annab liiga lihtsalt alla, et ainult sellise juhul, kui kõik läheb juba fannid, siis on nagu kõik okki-tõkki, aga nii kui mingid absoluut värgid on, nii on jama. Ja nagu teine kord juhtud oleme nägema, ei ütle midagi, ikka juhtub, aga on ka see liiga entukas peal, jumal hästi läheb ja siis käkib ära, pingutab jälle üle. Et noh, et lappi oleks vaja pigem siukest väärkene, siukest tasakaalukust leida, et ütleme, et see motivatsioon või värk ei tohiks olla nii kõikuv, et ikkagi, et kui sa läksid rallit tegema, siis tuleb endast anda ka maksimum. Mitte see, et sa ainult sõiduga, aga ka kõikide nende raskustega tuleb nagu hakkama saada. Ma arvaks niimoodi. Ja niimoodi, neljas koht, Ivans. Ivans on selles mõttes, võt ma ei saagi aru. Auto on ju hea, tegelikult on kiire. Ivans tunneb ka, et tehnika tunneb ju hästi. Aga mis kuradi värk see on, tal on pidevalt ju, kui oled tähele pand, kogu aeg, see viimasel ajal kogu aeg, et tal on jama, et küll ei ole nendes seadetega tal hea ja värk, et kas ta ei tunne autot või ta kahtleb endas või millest on, et auto on valesti tal seadistatud. Iseenest Toyota on ju kõva ja ta nägu plähmerdab liiga ära, ma ei tea, kas ta kuklas on siuke tunne, et kurad ma ikkagi ei saa maailma meestriks või et mis see sügeleb tal selle
midagi on Ivansiga, mina ei tea, kuidas teile tundub, aga minul tundub viimase ajal midagi endaga väga valesti. Midagi tal ei lähe üldse ainult. Aga siin number 3 ka, Formu on jumala tugli. Kolmas ralli, teine poodium, teine kolmas koht, ma arvan, et nagu klassikud ütlevad, siit on hea edasi minna. Et siin on nüüd see koht, kus on hea edasi minna. Et väga tubli ja siin ma olen arutanud ja kuskil saadis kuulsin, arutati ka seda, et näed, et enne nagu Ford lagunes, et nüüd kestab küll. Siin on erinevaid ütlusi, on ühed ütlevad niimoodi, et eks ta nii palju tasemini ja nõrgemini sõidab, et auto kestab. Jah, võib olla küll, sellepärast ega Keenia ralli ongi ju siuke, et siin ka päris täiega panna ei saa, siin peab nagu selle leidma siukse kuldse keskte selle vahel, et sa saad kiiresti edasi ja autot ka hoida. Aga no ma arvan, et suurelt osalt ikka on see, et eks Ford oli jalad kõhuvalt välja võetud, sest me ei jäägi ainult eelmisest aastast, kui ots sõitis, et see Ford lagunes kogu aeg. Aga oli ka üle eelmine aasta. Siis oli ka, Fordil oli kogu aeg rooli võim, V-pump on ju, kogu aeg on ju. Aga nüüd vähemalt kolme ralliga ei ole seda on, et ju on siis nüüd see asi nagu jonksu saanud. Et ei ole häda midagi, et okei, ma ei ole siin endal kirja pannud, et Munster seal läks ka, kuidas läks, aga ma arvan, noor poist tegelikult tuli hästi välja, nii et ma tegelikult Munsterist ootan Horvaatias nagu päris kõva sõitu. Et seal võib tal päris hästi minna äkki. Ma mõtlen just see, kui mõelda selle peale, et kui ta esimest korda sõitis seda Kesk-Euroopa ralli. Et saab näha muidugi. Kui ta muidugi nii nagu ka aprillinal ja tuules ei pane siin, et selle Ford Ka-ga sõitma ei hakka, nii kui tal oli ka pilt pandud sinna üles, et ma päris naesin kohal. Ja muidugi, okei, see vahe teemaks veel. Meie tüdrukud Kariste Ronda, eks ju, no nemad palid ikka aprillinaljaks ikka väga vinge postitus üles, kus juures ma esimene asi nägin post, vaadu, jes, jumalast väge uudis nüüd kohe jagan on ju. Siis ma ütlesin, oota, et äkki on keegi nagu jaganud juba siia amatori lehe peale. Siis hakkasin vaatama, et kuna postit, alles 22 minutit tagasi, siis ma ütlesin, oot. Ja siis järsku plaavad sõna, kurat, esimene aprill on, tüdrukud teevad nalja, tõmbasid vana mehel pelsel okuga plaksti teadad ja no, ikka täiega ägele. Nii et noh, see oli siuke vahepalaks nagu. Aga noh, Katsuta, teist korda teine koht, Keeniast on ju, võiks nagu öelda, et peaaegu nagu Keenia spetsialist on ju. Aga mis on Katsuta värk, ma arvan näiteks see, kui ta siin üle eelmine aasta oli teine vä. Ka, et mis tal on, ongi see vaata, alustab sõit, mis laseb suht rahulikult, sest pelgab, aga tänu sellele hoiab nagu autot nii palju alles, et teistel juba juhtub vingelt ära ja vaata siis oleti, nii et tema nagu tahtmatult, aga leiabki seda siis üks kuldse kesktee ja teised panevad amba tõstis makale niast väljas ja siis on autot pulu ja värgid ja särgid, et muidugi, mis puudutab veel hundaid, vaat siis ma hundest aru ei saa. Nii kui nüüd see käigukasti plaavatamine, et oht on teistel võib ka. Kurat võtaks, nad sõidavad muudel rallidel ju ka samamoodi kruusa peal. Kuidas siis siin Keenias on kogu aeg see jama, et eelmine aasta Kardaan, kurat selle Esapekkal ja mitu korda veel põhiline. Otil üle eelmine aasta, ka Kardaan on ju. Mis on, kuidas teistel rallidel läheb, kuidas seal Keeniaga just läheb, et sellest ma ka aru ei saa. Ja noh, nii ta on, eks ju. Et muidu siin vaata oli käis see ilmus nokkimine siin kogu aeg, ma ei mäleta, mis ta nimi nüüd oli, Taaniel või oli, kes poverstajad siis käis rääkima, üks insener, kes Toyotas töötas enne. Vaat me oleme siin ka kogu aeg kilunud seda, et mis kurjad, et koja mehed, et kurjad kolme kopika asjad, et saas pandud koja me ette, et tööta. Kes saadet kuules, kujutate pilti, põhimõtteliselt on need kojamehed auto kõige keerulisem detail, kujutate pilti või? Aga ta rääkis selle asja jumal hästi lahti ka niimoodi, et nüüd ma luban, et ma enam kunagi ei nokki, kui tuleb mingi kojameeste teema jälle on, et siis ma ei nokki midagi. Et nüüd ma saan aru, aga vaata, mitte kunagi, mitte keegi ei olnud seda asja niimoodi lahti seletanud. Isegi siuksed suured professionaalid nagu murakad näiteks on. Keegi ei ole, vähemalt mina ei olnud kuulnud, aga võt see kord oli seal Poverstedi saades
rääkis ikka jumala hästi lahti, nii et jumala poistesi poisid, te olite tublid, väga vajaliku informatsiooni jagasite, väga hästi tehtud, tublid poisid. Nii et, ja nüüd esikoht Kalle Loomapalu tuli, võttis sõitis poole tera mees on ju. Et ma arvan, Kallel poleks ka vahet olnud, staadit eest või tagant, vahet poleks olnud selle kruusa peal, et oleks oma sõidu ikka ära teinud. Ja ei ole siin midagi öelda, et ma siin kellegi rääksin, siis just võrdlus Kalle ja Ivanson. Ja. Et Ivans vaatan, mul on tunne, et ta kahtleb oma, kui ta need seadistusi teevad seal, ta kahtleb millegis. Aga Rova tundub, et Rova tunnetab seda autot nii hästi, ja oskab niivõrd hästi seadistada, et üldiselt mina ei ole kuulnud, et Rovan nagu ädaldaks mingi seadistuste pärast. Üli arv on niimoodi olnud, aga siis ta vähemalt teab kohe, mida teha läheb, järgmine laks nagu selvis läheb, tehaks ära kohe, pauh ongi korras on. Aga Ivan siin on kogu aeg jama, kogu aeg on sellega jama. Aga Kalle kohta ühtegi paha sõna, et tuli, nägi, võitis, ilma ühegi probleemita lihtsalt lambis sõitis, pani kohe pika edu sisse, et seal edasi matka läbi ainult. Et üli vägev ja võt, enne rallit oli ka näha, vaata muidu siin eelmise aasta lõpus oli näha, et ta nagu üldse ei viitsigi oligi, vaata, et selles mõttes, et nüüd võttis just nagu puhkus siis enne rallit, mis intervjuud ja värki oli, võt, panite tähele. Ta oli niimoodi, et nägu naerul ja värki paistis siukest entukat täis olema, et jumal äge on ja et sõidaks küll on ja paneks küll, kihutaks küll ja ma ütlen, siukest puhkust on vaja, nii et ei ole siin midagi. Aga okei, okei, nüüd jääb video juba nii pikaks, et on kohe pikk, aga nüüd ma võtan teise telefoni, ma tõmbasin siia ka alla selle asja. Ma ei viitsi nüüd välja trükkima hakata paperi lehtede peale, mis asja see nüüd on, paperi lehtede peale, et ma oleks nimet kirjutanud ja puha, aga neid on 22 minuust, oot ma saan selle, ma saan siit telefonist üle ka kontrollida ju, vist nagu. Igaks juhuks, et vaata muidu keegi ütleb, mis sa mees tegid, tegid sohki, et tegelikult oli hoopis näiteks rohkem seal ja värki. Vaata ma võtan siit sedasi lahti, vaatame kas ma siit, oi, niivisi, võtan selle postituse lahti, vaatame kontrollime igaks juhuks üle, et Kalle Rovanpera, nii, 22 häält, niivisi. Ja niimoodi nagu need hääled seal on antud, kuidas see järjekord jookseb, ma ei tea, kas mis siit näha jääb, ei näe, aga no, eks te seal ise nägite, kõik saavate ise ka vaadata, nii et ülevalt alla, esimene Andres Lindme, Algo Lunde, Tõni Seban, Urmo Sibul, Ali Oss, Tõnu Loite, Mikka Mägi ja võt niimoodi, ülevalt alla hakkan siis lugema, et vaatame, mis see numbrigeneraator siin välja genereerib ja siis ma ülevalt alla loen. Vaatame, nii, numbrigeneraator ma on, ühest 22, selle sees palun tal siis genereerida nüüd ühe numbri, aga mis on jumalast nõme tänapäeval nende äppidega, on see, et vaatan, et kuidagi igasugused reklaamid ja värgid, ma kardan seda ka praegu, kui ma vajutan, siis ta viskab mingi loljaka asja ette ja siis tuleb nurka kiri umbes, et no, et jäta reklaam vahel ja värki, aga sinna vajutad, mitte midagi ei juhtu. Nii et vaatame, mis saab. Ma nüüd uvi pärast vajutan. Klõks, get, random. No nii. No, üritan kinni panna, näete. Ei lähe. Ei lase kinni panna. Kiri on küll, et pane kinni, aga ei ole. No, ei saa. Jumala jama. No näed, nüüd saab alles. Ometi kirja viskab. Nii, ja number tuli 7. Oi. Kuulete, ei saa, nüüd peegeldab vastu niimoodi. Aita. Näete, 7, jah. Et tagur pidi näitab teile, aga number on 7. Ja nüüd me peamegi vaatama, kes siis oli meil ülevalt alla. Number 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mikk Mägi, ma pean selle üles ka kirjutama, muidu mulle pärast meelest ära. Mikk Mägi. Kui sa näed, siis sa tead, et sina said ühe tassi omanikuks. Eks ma pärast panen kuskile poole pildi ka välja, kui ma tassi kätte saan. Ma kirjutan siia üles kohe. Mikk Mägi. Niivisi.
ja number 7 panen ka kirja. Nii et selline oli loosimine ja nüüd ma ei ütle muud midagi, et nüüd ma ütlen siin kohal piip ja prillid, tõmban otsad kokku, vaja arvutisse teha ja niimoodi, et te seda videot näeksite nii ruttu kui võimalik. Ja ma tõesti loodan, et näete. Ja loomulikult ärge unustage videot jagada. Ja tellige kanal, sest mul on natuke ainult puudu 1000. Ei ole enam üldse palju. Nii et. Aga siin kohal tšau plau ja piip ja prillid ja vaatame. 3 nädalat on jäänud järgmise rallini Horvaatias, et siis saame vaadata, läheb põnevaks kimamiseks, nii ehk naa.